Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muhtaram samiin, añárar zubanor maze hodún añára hotá hoi, gibot gorí diri. Gibot gorón mani tháar uddá no faibo, añára ki hoi no hoi. Gibot gorón mani beci dhoóñr gail don no. Gailor uore gibotor bútore asé, aiyér done no tákile eriya. Manúic uggúa nafosón goré de híbar babote héen hotá, íba no tákile hon. Yíanor mani gibot. E gibot yían gorí de añára tháar no fai. Añárar bútore gom manúic, bála manúic, imam sáb, háfez sáb, muallem, ustad, beggún. Añára beggún ere mubtala. Ene ar zonor hotá hoité ite no tákile ikke ikke dhekke ikke firi tiri sai bade ene bongure hoi felai. Ya ikhwani fillah, yíanor zoriya manúic jahannamot zaibo de añára tháar uddá no fai. Manúic jahannamot zaibo de tháar uddá no fai. Ikhwani, Allah ye añárare e hotá tháar goríbolla toufik douk. Ar añára hodún manúic endilla de, nize bade bála ham gorí, ói bála ham gorí, fúañre fúañre tháari de, añáttu ar bála ar kiyé nai. Añáttu ar bála ar kiyé nai, yián tháaron mani yián ekkán cóitanor dhoóñr feca ar, cóitane tuáñre ham diyé diya. Cóitanor ham ekkán aññí gorí di. Cóitanor ekkán bidda, cóitanor ekkán ham aññí ada gorí diya. Cóitane hoiyé de, Allar sámmettú, Allaré hoó de, "Ana khairun minhu, khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin." Cóitanor iín eriya, aññí ítattún ar bála, añáre oin loi banaiyó, Adamoré meçi loi banaiyó. Tóile nizoré nize bála buli mone gorón, yíanor zoriya nizor bútore beci nuksan aiyé. Kibir fokor nizor bútore aizagói, bála ham hom gorá za. Ar zonoré gona no za, ar zonor izzot kodor gorá no za. Ar zonor gibot gorá za. Bái, aññí zuban nane thala mari rakó. Allar zikir gorí farodde óile goró. Allar hotá hoi farodde óile hoó. Zodi hoitó mone no hoódde óile, gittó mone no hoódde óile, hom az hom tuñí e zuban yíanor zoriya jahannamot zaiba de héen honó ham no goijjó. Muáz bin Jabal radiyallahu anhu ziba hádis nokol goijjé héçe, Rosul sallallahu alaihi wasallam zubanoré dóri ar hoódde ki, fa akhadha bi lisanihi fa qala, "Kuff alayka hadha", hoó zuban yíanoré thala mar. Ya Rasulallah, Muáz bin Jabal hoódde, "Ya Rasulallah, wa inna lamuakhadhuna bima natakallamu bihi." Sóna tháar fane naki no fai, añára tháar fane no fai. E Muáz bin Jabal radiyallahu anhu hoódde, "Ya Rasulallah, añára hodún zubanor hotábattá hoi diya, inor zoriya ki Allah ye añárare muakhada goribo?" Eto boro sahabi, íba edde hotá yián. Qala, "Thakilatka ummuk ya Muáz, wa hal yakubbu an-nas fi an-nari ala wujuhihim, aw qala ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim." Hoi faro né ya Muáz? Manúic ókkolore Allah tabaraka wa taala áthen bañdiyóre jahannamor mazé mela maribo de, ki liyóre hoi faro né? Hasaidu alsinatihim, zubanor hamani hín liyóre jahannamot zaibo goi de. E zuban yián beci hótora, yiánor zoriya maincé nizor hasanat ókkol beca beci suri ói zagói, nizor hasanat ókkol. E bura hotá hoi hoi, bura hotá hoi hoi, nizor gal diyóre ar zonor gibot gori, misá hotá hoi, son gori, misá son gori, ar zonore gail di, ar zonore tecerai, enten gori are nizor beca beci ki gori, nizor beca beci hasanat ókkolore fana gori felai. Ikhwani fillah, zubanore añára biza rakiyum de zikir loi, gibot loi no. Subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Jonnot bano na, ei duniyar gór banaibolla buli are hoto duk gori. E gór yián eri zagói foribo, báñgi zaibo goi, furani zaibo goi. Yiánolla hoto duk gori, jonnot banaibolla kucíc no gori. Añárare Allaye jonnot zin dibo, hín jonnot banaiya, nal goijjá, toiyar goijjá no, añára nize baze banaiyum de nizor gún nize. Ó bái, Rosul sallallahu alaihi wasallam hoiyé de, "Annal jannata tayyibatut turba, azbatul ma, wa annaha qi'an." Jonnotor meçi beci bála. Jonnotor meçi beci kúcbodar. Faní beca beci moza. Lekin yián hoóde moidan, wa anna ghirasaha, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Jonnot banaiba de ki loi? Subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Allar zikir gorí gorí, لا حول ولا قوة إلا بالله، سبحان الله بحمده، سبحان الله العظيم، سبحان الله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. Ikhwani, duniyair maze Rosul sallallahu alaihi wasallam ummotor bútore ziba beci boro, beci alem, Abu Bakr Siddik radiyallahu anhu, íbaye nizor zubanore dóri ar hoódde, هذا الذي أوردني الموارد. E zuban yián hoódde yá, añáráre ki gorédde, mone no hoódde en zagar maze lamadde. Eé, hén zagar maze añára loi zadde, hén hotá hoó badde, hén hána hába de. Etolla zuban yián beci cúñço. Yiánore hefazot gorí no faille dhoóñr azabot fore. E zuban yián saite cúñço, lekin hefazot goitte beca beci duk, beca beci elomor zorurot, Allar dhoror zorurot, beca beci tokuwar zorurot, ikhwani, beca beci héyalor zorurot, beci héyal gora foribo. Zubanore hefazot goitte beca beci héyal gora foribo. Beca beci Allar dhor táka foribo. Nize bála ham gorí de, Allar lalci táka foribo. Andare bála ham in tuñí goríba, furai zaibo goi. Ene furai zaibo goi de no, zar gibot gorór, híbar éçe foóñsibo goi de. Ar tuáñrttu zodi bála ham suwab no táke, dile híbar gun tuáñr éçe foóñsibo goi, híbar guná gun tuáñr éçe foóñsibo goi. Zare deite mone no hoó, híbar guná gun tuáñr fiçot aizon goi, tuáñr hasanat gun híbar éçe zon goi, yián ki salaki ne? Añáttu zare deite mone no hoó híbar gibot gorir. Yián mani, añí bála bála ham gorí de, híbar suwab in, híbar suwab in tare di felai diya. Yiánottún aró bekufi ar ki asé? الله المستعان. والله أعلم.